¿y tú cómo andan? Yo soy bec123 y estoy con una invitada especial. Hola. Ella se llama Agustina, es mi mejor amiga. Y nada, vamos a hacer antes y después sobre la infancia y la adolescencia. No somos adolescentes, pero ya somos entre adolescentes, preadolescentes. Y vamos a hacer más o menos lo que estuvo pasando a lo largo del tiempo. Chao. Insultos antes. Vos sos una tonta y boba. Y vos sos una aburrida y fea. ¡Mamá! ¡No le digas a tu mamá! Pensé que me ibas a contar. Insultos ahora. Sos una boluda y una pelotuda. Y vos una tonta y una estúpida. Y no te hagas la tonta. No te rías. Ahora vamos a hacer los peinados antes. Los peinados ahora. La ropa antes. Pimpollo, turín, turín, chiquitito, turín, turín. La ropa ahora. Ay, amiga, no sé qué ponerme. A ver, mi ropero. Ay, esta está buenísima, recopada. Se ha abierto atrás, me encantó. Ya me lo pongo. Ahí está buenísima, me encantó. Me voy a poner esta camisa de jean. Ay, me queda re linda. Ahora hacemos las fotos antes. La re amiga. Y ahora. Sonríe, amiga. Ay, ¿para qué? Estamos acá grabando. Ahora que no tengo el pelo parejo. Y yo menos. Sonríe. Los juegos antes con la tecnología. Hola. Hola. Ay, amiga, no sabes. ¿Qué? El otro día me regalaron un juguete re lindo. Vamos afuera. Ay, no, deja de joder. Gracias a todos por ver el video. Pónganle me gusta si les gusta. Y si no le gusta, pónganle me gusta igual. Y suscríbanse a nuestro canal. Nuestro. Tu canal. Suscríbanse a mi canal. Suscríbanse a mi canal. Es una mierda. Chao.